He wā e noho au te kore whakapono koinei taku huarahi. I think I've had a lot of things to say that I'm finally ready to share. A good friend of mine is coming. She was on The Voice with me. I knew from a very young age that I wanted to be a singer. I roto i ngā tau kua pahure ake ko te mahi waiata hei mahi matua māku. Do you try to do like some curly whirlies at the bun? Absolutely. Kua tito waiata au mo te wāroa. Ka tai puta au I te kura, ka au I te rata ki te mahi ki te tari, o mahi iwa ki te rima, karaka, nah. I'm opening, so it's pretty scary. I was a whānau show pony. I think it really gained my confidence and my love for waiata. Koinei taku tino mahi I tēnei ao. Kia rite ki te poi, hey, hey, hey ha! See, easy as, eh? Ladies, get ready. First and foremost, I feel very proud to be sharing the stage with Naya and Michaela. Try not to fangirl over the two of them. Amazing that it's just wahine. When you find beautiful, like-minded people that are here to take care of you, but we all have the same goal, it's beautiful. Being Māori, the confidence that's encouraged within our tamariki, I don't think you get that elsewhere. A little bit jittery, but once that first song is out of the way. Mai rā no iau e tomai te ponu ana, ko tāku tino pirangi, just kia, ko tahi noa te wā, ka tuau ki runga I tētai ātāmira, tētai kāka, he me te waiata I aku ake waiata, hoki. Ko te nuinga o ngā whakaaweawe mo aku waiata, ka ahu mai I ngā mea e pāna ki a hau I taua wā tonu. He wā e noho au te kore whakapono ki koinei taku huarahi. E ngana hau te whai tonu I tēnei mahi, engari I taua wā he wauarawa moku. Hinga-ish ai ki te postpartum depression. Ko taku, I was just part of the whole ride, right? Engari I hiki anō au I te pene me te rakuraku. I think I've had a lot of things to say over the last 2 years that I'm finally ready to share, and to be able to share that both through kōrero and through my waiata, it's just like such a beautiful combo. E tika ana te wahi e noho nei au, kei te whai au I ngā mahi pāreka reka ki au, ā kaore he mahi I tuatu I tēnei.